Hello friends, welcome back to my channel. Aji moikhan kheti jai ase, purana kheti te. To tate ki ki olai ase etia apni khan ke dikhai dibo. To sai thakibi last tak. Something. See something. Friends, moikhan kheti toh punchi jaise, aro etu cabbage ase, kobi, aro pata khan, aro etu motor, etu khan he ase etia toh kheti te, etu purana kheti ase etu para. Etu first season te toh tomato halise aro etu tomato laga season khotom hoina boil khan halina etia olai ase. Friends, moikhan etu olabo, boil toh ase. Olai kena ghor te lui jabo. Boil toh bishi bhal para olai na ase, lai pata aro ao kota para etu kamsin bi koi, etu khan sob olai na ase. Toh ki ki ase sob olai na lui jabo. Kamsin bi koa toh etu ase, etu bi lai pata laga ekta jat ase. Etu lai pata logo aro etu wala he bishi tasty wala ase. Aro hill te bi bishi healthy olai na ase. Friends, etu broccoli koa toh etu ase. Fully organic ase de, etu tai nijor pala dangor hua laga ase. Organic sabji, organic sabji koa toh etu khan ke koi toh sade khan ne. Friends, mati tu nedikhe, pathor pathor ase. Hoile pathor la bich te thaka mati chutu chutu mole ase. Vegetables khan tu eneka te bhal hoi tu moikhan bosti te na. Tomato bi yate eneka te dangor hoi. Aro bishi biya bi nokore eneka te. Friends, moikhan kheti te kam toh khatam hoina, pata sata loina, ghor wapas jai ase. To friends, moikhan etia wapas jai ase, to video toh yate end kuribo. Aro video bhal bhal anibole koshish kuribo. Apni khan etu video toh bhal lagise koile like kurina share bi kuri dibi. Aro next video te log kuribo. Thank you.